Baik. Sampai kepada muka syarat berapa? 77. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam Ahmad bin Zain al-Habshi fi kitabih Syarh al-Ainiyah Al-Imam Abdullah bin al-Haddad nafa'ana Allah bihi fid darain amin. Wa kana yaqul inni la ujillu Allah an adhkurahu 'inda man la ya'rifuhu wa la yata'arrafu. Wa kana yaqul, dan dia berkata, dia yang dimaksudkan di sini adalah siapa? Bishr al-Hafi. Bishr al-Hafi disebutkan sini, wal Hafi al-Wadku Bishr al-Habada min Zahid mutabattil mustajmi'i. Aywa. Kata Bishr al-Hafi mengatakan, inni la ujillullah, saya ini sungguh mengagungkan Allah, an adhkurahu, untuk saya menyebutnya, inda man la ya'rifuhu, kepada orang yang tidak kenal kepada Allah, wala yata'arrafu, dan tidak ingin kenal kepada Allah. Wa qala rahimahullah, dan dia berkata juga, semoga Allah merahmatinya, la tu'thir ala hadfil ala'iqi syai'an, fa inni law ajabtu nafsi ila ma tashtahi min al-mat'ami wal malbas la khiftu an akuna makkasan aw syurtiyan. Janganlah kamu mendahulukan dengan memutuskan kepada segala ketergantungan, kerana sesungguhnya aku, kalau menjawab tuntutan nafsu aku kepada apa yang diinginkan daripada makan dan juga pakaian, maka saya khawatir saya tergolong daripada golongan orang makas. Makas apa itu? Orang yang itu apa namanya, kutip cukai, atau syurtiyan, atau syurti ini apa itu, polis lah, tapi bermakna dia mengambil bahagian itu cukai, dia ambil daripada orang. Dia kata, kalau jangan kamu mendahulukan dengan memutuskan kepada segala sesuatu ketergantungan atau ketergantungan kepada sesuatu. Saya kalau penuhi apa yang diinginkan oleh hawa nafsu saya, dengan memenuhi kehendak hawa nafsu itu macam saya kutip cukai untuk nak penuhi hawa nafsu. yakni macam dia mengambil cukai daripada hawa nafsunya sendiri, diberikan apa yang menjadi haknya, yang sepatutnya dia tidak bergantung kepada hawa nafsu termasuk apapun juga. Yakni dia tidak ingin memberikan ruang kepada hawa nafsu yang kalau dia berikan termasuk dalam makanan dan minuman itu sendiri ataupun pakaian, seakan-akan dia mewajib cukai untuk hawa nafsunya. Sampai sedemikian Bishr al-Hafi di dalam tidak mahu menuruti kehendak hawa nafsu walaupun kepada perkara-perkara yang zahirnya adalah merupakan perkara yang asas, yaitu makanan dan juga minuman. Qila lahu lima lam tatazawwaj, ditanya Bishr al-Hafi, kenapa kamu tidak kawin? Di antara 40 ulama yang tidak kawin adalah bernama Bishr al-Hafi. Masing-masing mempunyai keadaan dan sebab tersendiri, yang kalau kita melihat sebab yang ada kepada mereka, akan kita pahami bagaimana keluhuran dan ketinggian maka mereka di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa jawabannya? Ketika ditanya, lima lam tazawwaj wa takhruj an mukhalafati sunnah, kenapa kamu wahai Bishr al-Hafi tidak kawin dan kamu itu keluar daripada apa yang disunnahkan, kamu ini melakukan perkara yang bercanggah dengan sunnah Nabi? Maqal inni mashghulun bil fardhi anis sunnah, saya ini tengah sibuk dengan yang fardu daripada yang sunnah. Kahwin itu sunnah, yang saya sedang sibukkan ini adalah yang fardu. Yani takkan saya tinggalkan yang fardu nak buat yang sunnah. Mungkin orang akan bertanya, kalau begitu kita sibuk dengan yang sunnah tinggalkan yang fardu. Tak, level kita tak sama dengan Bishr al-Hafi.
Bishr al-Hafi sibuknya kepada yang fardu untuk mengobati hawa nafsunya, untuk tidak diberikan apapun kehendaknya walaupun kepada perkara yang mubah, sehingga dijadikan perkara kehendak hawa nafsu itu menjadi sunnah pun menjadi ibadah walaupun hanya kehendak hawa nafsu. Bukankah tadi dikatakan dalam mat'am dan malbas, makanan itu keperluan asas pokok, pakaian keperluan asas dan pokok, tapi dia bila mana pakaian dan makanan menjadi bahagian kehendak hawa nafsu belaka, aku tak akan penuhi. Kalau aku penuhi, aku macam orang pengutip cukai untuk penuhi kehendak hawa nafsu. Sampai sedemikian Bishr al-Hafi itu menjaga kepada hawa nafsunya untuk tidak melakukan perkara yang dikehendaki oleh hawa nafsu walaupun perkara yang darurah, melainkan kehendak itu diiringi dengan ibadah. Itu merupakan perkara yang wajib bagi Bishr al-Hafi untuk diobati, untuk tidak ada kecenderungan di dalam hawa nafsu walaupun termasuk perkara yang mubah. Baik, dia mengatakan saya ini sibuk dengan yang fardu. Apa yang fardu? Mengobati hawa nafsu. Anis sunnah, daripada yang sunnah yaitu pernikahan. Bukankah di dalam tuntutan pernikahan ada hawa nafsu di situ? Aku sedang perbaiki hawa nafsu ini dulu sebelum aku masuk nikah tuh. Kita tak berpikir seperti itu. Tapi bagi Bishr al-Hafi diobati dulu hawa nafsunya itu. Dari ada Inda al-arifin bukanlah menjadi tuntutan kepada hawa nafsu belaka semata-mata bila mana dia mendatangi kepada istrinya. Mesti ada ibadah yang ditanamkan walaupun menjadi tuntutan kepada hawa nafsu. Mereka bukan mempunyai level yang sama dengan manusia biasa, maaf cakap, ataupun kepada hayawan yang semua orang mempunyai sifat hawa nafsu. Mereka orang kenal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala akan meninggikan maqasid, tujuan, niat, matlamat mereka termasuk kepada perkara-perkara. Buat kenapa Nabi SAW ketika ditanya oleh sahabat, "Wa fi mu'ti ahadikum sadaqah?" Bila mana kamu mendatangi kepada istri kamu, itu pun juga sedekah. Oh, macam mana? Ayati ahaduna syahwatahu yakunu lahu ajr. Kata sahabat pun hairan juga. Adakah orang itu mendatangi kepada hawa nafsunya, memenuhi kehendak hawa nafsu, dibagi ganjaran oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nabi menjawab, bagaimana pandangan kamu kalau hawa nafsu itu ditunaikan kepada yang haram? Bukankah dia mendapatkan dosa? Dia kata, ya, sama juga bila mana dilakukan kepada yang halal, dia pun dapat ganjaran. Bermakna, walaupun menjadi tuntutan kepada hawa nafsu, dia tidak berhenti kepada hawa nafsu, dia mencari nilai ibadah kepada kehendak hawa nafsu. Tapi kalau dia hanya berhenti kepada kehendak hawa nafsu, dia dapat apa yang dia cari. Maaf cakap, semua makhluk punya sifat yang sama seperti itu daripada kehendak hawa nafsu atau seksualnya. Baik, yakni bil fardhi an mujahadatun nafs. Dia sibuk kepada hawa nafsu, yaitu kepada yang fardu, mujahadatun nafsi, yakni jihad kepada hawa nafsu wa tasfiyatiha, dan membersihkan anil akhlaq ar-raji'ah, kepada akhlak-akhlak yang buruk. Waqal Bishr al-Hafi berkata, suhbatul asyrar turith su'adhan bil akhyar. Kata Bishr al-Hafi mengatakan, bersahabat dengan orang-orang jahat akan melahirkan perasaan buruk sangka kepada orang yang baik. Wa aksuhu bi'aksih, sebaliknya pun sama. Artinya, bersahabat dengan orang yang baik akan melahirkan perasaan baik sangka walaupun kepada orang yang jahat. Seperti mana bersahabat dengan orang yang jahat dapat melahirkan buruk sangka kepada orang yang baik, bersahabat dengan orang yang baik akan melahirkan buruk sangka, akan melahirkan baik sangka walaupun kepada orang yang jahat. Orang minum, tengok, mungkin itu adalah air apple, mungkin itu adalah Pepsi umpamanya, mungkin itu. Dia tak terus, ini arah ini. Dia baik sangka dulu, tidak mendahulukan buruk sangka. Kecuali dah nyata di depan mata dia, nampak itu adalah wine ataupun khamar umpamanya, baru dia berhukum. Tapi daripada jauh, dia tidak akan mendahulukan buruk sangka berbandingkan baik sangka. Sebab bersahabat dengan orang-orang yang baik, mengajarkan baik sangka kepada orang lain. Faham tak? Wala yas'alullah 'abdan qad lima hasaba dhannaka bi ibadi.
Kata Bishr al-Hafi mengatakan, Allah itu tak pernah tanya kepada seorang hamba nanti di hari kiamat, kenapa kamu berbaik sangka kepada hamba-Ku? Jangan ditanya kenapa kamu buruk sangka, tapi tak ditanya kenapa kamu berbaik sangka. Orang berbaik sangka walaupun kepada orang yang jahat adalah perkara yang baik yang tidak dipertikaikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa kamu berbaik sangka? Tapi kalau orang berburuk sangka kepada orang walaupun kepada orang jahat, kenapa kamu berburuk sangka? Namanya saja prasangka. Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minadh-dhanni inna ba'dadh-dhanni itsmun. Wahai orang-orang beriman, jauhilah banyak prasangka. Syuf, Allah suruh kita menjauhi banyak prasangka. Ijtanibu katsiran minadh-dhanni, jauhi banyak prasangka. Lalu inna ba'dadh-dhanni itsmun, sebahagian daripada prasangka yang banyak itu dosa. Yakni tak semua prasangka dosa. Yang dosa itu sebahagian prasangka. Tapi yang disuruh oleh Allah kepada kita untuk menjauhkan diri bukan daripada sebahagian yang dosa itu, daripada yang banyak tadi itu. Kalau dah kita menjauhkan diri daripada prasangka yang banyak, otomatis yang sedikit yang dosa akan kita jauh. Tapi kalau kita hanya menjauhkan diri kepada yang sebahagian prasangka yang dosa, kita membuka ruang prasangka buruk yang tidak dosa. Macam mana prasangka dosa dan prasangka yang tak dosa? Orang yang meyakini kepada orang lain atau berprasangka di dalam hatinya, dan prasangka buruk itu diyakini walaupun di dalam hati, ini prasangka yang dosa. Bila mana diyakini atau diucapkan, baru dia akan menjadi satu prasangka yang dosa. Tapi prasangka yang tidak dosa, kalau dia nampak daripada jauh, terlintas di dalam hatinya, ini jangan-jangan ini perempuan ini adalah perempuan di punya simpanan ke, atau apakah semua. Prasangka terlintas, astagfirullahaladzim, dia istighfar. Prasangka yang tadi terlintas itu prasangka yang tidak kait dosa, sebab apa? Hatinya. So ini perbedaan antara prasangka yang dosa dan prasangka yang tidak dosa. Allah suruh kita menjauhkan diri bukan daripada prasangka yang sebahagian yang dosa itu. Disuruh kita menjauhi daripada banyak prasangka termasuk tidak dosa. Dengan begitu kita terselamat daripada sifat prasangka yang dosa ataupun yang tidak dosa. Maknanya tak boleh ada prasangka buruk sama sekali. Faham tuh? Khaslatan la isbaguhum min bil husnudzan billah wa husnudzan bi ibadillah. Dua perkara yang tak ada yang lebih baik daripada itu, berbaik sangka kepada Allah dan berbaik sangka kepada hamba Allah. Wa qala fi maradi mauti, Bishr al-Hafi mengatakan saat dia berada dalam keadaan sakit yang dengannya meninggal dunia, Ilahi, wahai Tuhan aku, rafa'tani fawqa qadri, Engkau angkat aku melebihi daripada derajat aku, wa nawwahta bismi, dan Engkau tunjukkan nama aku, wa syahartani bainan nas, dan Engkau berikan kemasyhuran aku, dan Engkau berikan aku kemasyhuran di kalangan orang ramai. Fa as'aluka biwajhikal karim, karena memang Bishr al-Hafi adalah orang yang masyhur, orang yang dikenal. Siapa tak kenal dengan Bishr al-Hafi? Maka ungkapan daripada Bishr al-Hafi itu memberikan, ya Allah, Engkau angkat derajat aku lebih daripada sepatutnya, dan Engkau telah tunjukkan nama aku, Engkau berikan kemasyhuran aku di hadapan orang ramai. Fa'as'aluka, kami mohon, saya memohon kepadamu, biwajhikal karim, dengan zat-Mu yang maha pemurah, alla tafdhahni ghadan, jangan Engkau buka aib aku nanti di hari kiamat, yaumul qiyamah. Jangan kau buka aib aku. Ilan ini memberikan satu message kepada kita. Bila mana orang dulu puji kita, bila mana kita ini mendapatkan satu kedudukan di mata orang lain, bila mana kita ini ditempatkan di tempat yang lebih tinggi berbandingkan kepada orang lain, jangan melihat kepada apa yang orang tempatkan kepada kita, tapi kita melihat apa kekurangan yang ada pada kita yang orang lain itu tak nampak, yang kalau nampak orang lain akan tempatkan kita di tempat itu.
Bila mana orang duduk puji kebaikan kita, kita tengok kita punya kesilapan. Bila mana orang duduk puji apa perkara-perkara yang sempurna kita lakukan, kita tengok kita punya kekurangan. Bila mana orang duduk puji kepada kita akan khidmat kita, kita tengok kepada isi hati keikhlasan kita. So jangan tengok apa orang buat, tapi tengok kepada kekurangan yang ada pada diri kita. Faham tu? Dari situ baru orang itu masuk kepada satu peringkat mungkin akan berselamat daripada riya, daripada ujub. Bila mana kita melihat kekurangan yang ada kepada diri sendiri. Apa kekurangan yang ada pada diri sendiri? Masing-masing tahu kekurangannya, hitung kekurangan itu, tapi jangan tengok kelebihan yang orang bagi. Oleh hal kata Bishr al-Hafi mengatakan la tafdhahni. Bishr al-Hafi kekurangannya bukan dosa yang dia buat, tapi kekurangan kesempurnaan di dalam menempatkan kedudukan Allah sebagai Tuhan, yang itu adalah mesti disedari oleh seluruh kalangan para aulia, bahkan para anbiya, bahkan para malaikat. Bukankah kita dalam beberapa hadis menyatakan malaikat diciptakan oleh Allah daripada mula diciptakan sampai hari kiamat berlaku dalam keadaan sujud atau rukuk. Bila mana sudah bangkit semua, mereka malah katakan, ya Allah, aku belum sempurna dalam beribadah kepada Engkau. Tak bangkit daripada sujudnya. Melihatnya kepada kekurangan itu bukan kepada maksiat. Macam kita mungkin tengok kepada maksiat karena kita banyak berbuat maksiat, tapi bagi para arifin melihat kepada kurang menempatkan Allah tepat kepada tempatnya sebagai Tuhan, itu bahagian dari kekurangan yang dirasakan oleh para al-arif. Masing-masing akan berbicara ke level imannya lah, ma'rifahnya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Fasyah, pada lagi yang macam kita, kalau para arifin seperti Bishr al-Hafi mengatakan la tafdhahni, jangan engkau buka aib aku, kekurangan aku dalam menyembah kepada Engkau, kekurangan aku dalam menempatkan Engkau tepat kepada tempatnya sebagai Tuhan, jangan kau buka di hadapan orang ramai. Kalau kita lebih patut tahu, dosa banyak kita. Faham tu? Kalau la tafdhahni ghadan, jangan kau buka aib aku nanti di hari kiamat. Waqal, dia mengatakan ghanimatul faqir di hadha zaman ghaflatun nas anhu. Ghanimah itu yang kejayaan, keuntungan, kebaikan bagi al-faqir. Al-faqir maknanya orang yang as-salik, yang berjalan di jalan tasawuf, atau orang yang dia berjalan untuk memperbaiki dirinya dengan tarbiyah, dengan tazkiyah, itu dinisbahkan al-faqir. Al-faqir dinisbahkan kepada orang yang berjalan menuju pembersihan hati dan jiwa. Keuntungan bagi seorang fakir di zaman ini, zaman siapa? Bishr al-Hafi. Ghaflatun nas anhu. Orang tak kenal kepada dia, itu sangat bertuah orang itu. Kalau orang tak kenal kepada dia, orang itu sangat bertuah. Tapi magamnya ali inda Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa ikhfa' makanihim anhu wa ikhfa'u makanihi anhum. Tersembunyinya kedudukan seorang itu daripada orang ramai, orang tak tahu, itu adalah orang yang mendapatkan ghanimah, satu kejayaan dan keuntungan yang besar. Dengan apa? Dengan tersembunyi, dengan tidak dikenal oleh orang ramai. Fa'inna liqa'a ghalib an-nas khusran. Ya salam. Jumpa dengan banyak orang ini rugi, dia kata. Pasal apa jumpa dengan orang ramai ini rugi? Karena banyak yang dia bila mana berinteraksi dengan orang itu perkara-perkara yang bercanggah dengan apa yang diminta oleh syarak, yang jaga hati si fulan ke, yang apa ke si fulan ke. Ini perkara-perkara yang kurang pure di dalam hubungannya dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bersandiwara dengan, macam mana boleh bersandiwara itu ada ketika berinteraksi dengan orang lain, maka dengan tidak berinteraksi dengan orang lain lagi baik. Kata Bishr al-Hafi mengatakan, selamat daripada fitnah. Wala yuflihu faqir, wala yuflihu faqirun yaqul. Sungguh tidak berjaya atau tidak sepatutnya, atau tidak yuflih, tidak al-falah ini keuntungan atau berkejayaan, tidak akan berjaya seorang fakir yang berkata, bi ayyi syai'in akulul khubza. Saya ini makan roti dengan apa? Dengan daging ke, dengan ayam ke, dengan telur ke. Kalau masih bertanya roti yang akan dimakan dengan apa, dia tak percaya. Karena masih bertanya kurang, roti saja dah kurang.
La yuflihu baghirun yaqul bi ayyi syai'in akulu khubza, dengan apa lagi aku makan roti ini. Wa sukunun nafsi ila al-madah, dan tidak akan berjaya seorang yang fakir bila wa sukunun nafsi ila al-madhi ashaddu 'alaiha min dhullil ma'siyah. Dan hati ini merasa tenang, terhibur, suka, seronok dengan pujian lebih berbahaya kepada hawa nafsu itu daripada hinanya maksiat yang dilakukan oleh orang itu. Orang yang merasa seronok ketika dipuji, hawa nafsunya itu seronok, berbunga-bunga, kata orang. Ketika dipuji, bahaya perasaan seronok kepada hawa nafsu itu lebih berbahaya daripada bahaya maksiat yang dilakukan oleh hawa nafsu dalam pujian. Mana ada manusia yang tak suka dipuji? Semua manusia suka dipuji. Di situ letak ujian manusia ketika dipuji oleh orang lain. Bahasa dia kepada orang yang memuji, dia tak perlu nak kata kepada orang, jangan kau puji aku, tak perlu nak angkat aku lebih daripada orang lain, aku ni orang biasa. Ini yang terkeluar daripada lisan menjadi hujah kepada orang lain. Kebenarannya antara dia dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Siapa yang akan menghisab dia dengan Allah, orang lain tak boleh hukum. Kita bukan menginginkan daripada muhasabah hawa nafsu kepada orang yang memuji, kita nak bagi tahu kepada orang lain kita tak suka dipuji. Bukan itu kita nak bagi tahu. Tapi kita dengan Allah. Adakah berbunga-bunga ketika dipuji? Kita walaupun 1000 bahasa kita katakan, kalau di majelis jangan puji saya. Ada di mana saja dia cakap macam itu. Kalau hatinya dia dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, dia suka dipuji, sama saja walaupun tak dipuji di majelis. Tapi orang dipuji di majelis, hubungannya dengan Allah Subhanahu wa ta'ala macam tadi Bashir al-Hafi mengatakan, ya Allah, engkau angkat aku, engkau isytiharkan aku, jangan engkau buka aib aku. Hubungannya dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, dia adalah tidak terpadaya dengan pujian orang itu. Ini bukan perkara yang mudah. Ini cabaran yang berat kepada hawa nafsu. Walihada salafus salih dia mengatakan, kalau seorang memuji kepada kita dan pujian itu tak ada, kita tegur kepada orang itu. Tapi kalau orang memuji kepada kita dengan pujian yang memang benda yang dipuji ada kepada kita, adalah kita mengatakan, ya Allah, jadikanlah aku orang yang lebih baik daripada apa yang dipuji, dan selamatkan aku daripada fitnah pujian itu. Yani tidak merasa cukup dengan apa yang dipuji oleh orang lain, maka kita akan merasa seronok. Tapi merasa kita ingin lebih daripada apa yang Allah boleh bagi kepada dia, lebih daripada apa sifat pujian-pujian yang dipujikan oleh orang lain kepada kita. Maknanya kita tidak merasa cukup, tapi nak yang lebih daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada masa yang sama adalah kita minta selamat daripada fitnah pujian orang itu yang menyebabkan kita adalah bangga diri. Walihada dikatakan, kalau seorang memuji kepada orang lain, diperintahkan untuk membaca Allahumma inni a'udzubika an usyrika bika syai'an wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Sekali lagi, wala yadurru thana'u ala man 'arafa nafsahu. Wala yadurru thana', sungguh tidak mendatangkan mudarat pujian kepada orang yang dia tahu kepada dirinya sendiri. Orang yang kenal kepada dirinya sendiri siapa dirinya itu, orang puji, orang jatuhkan, tak akan mendatangkan mudarat. Kalau dia kenal dirinya itu siapa, kalau orang yang memuji di luar apa sifat yang ada kepada dirinya, maka dia nak bangga dengan apa yang dikatakan tak ada kepada dirinya. Apa yang dibanggakan? Nak merasa berbunga dengan khayal. Maka orang mesti kenal kepada dirinya sendiri untuk bersama dan mendatangkan mudarat. Mana pujian kepada seseorang yang tahu dirinya siapa, kenali diri sendiri, maka dia akan bersama daripada perasaan bangga diri bila mana dipuji oleh orang lain. Waqal, dia berkata, kana ulama mausufin bi thalatha awsaf. Ulama itu disifatkan dengan 3 sifat utama. Yang pertama, sidqul lisan. Sidqul lisan, lisannya jujur. Yang kedua, thibul mat'am, makanannya yang halal. Yang ketiga, kathratuz zuhdi fid dunya, banyak hidup zuhud di dunia.
Wa qala Bishrun, dan Bishr juga berkata, arba'atun rafa'ahumullahu ta'ala bi thibil mad'am. 4 golongan yang diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala derajatnya disebabkan oleh karena makanan yang baik yang halal. Siapa? Wuhaib ibn al-Wardi, Ibrahim ibn Adham, Yusuf ibn Asbal, Sulaiman al-Khawwas. Ini orang-orang yang arifin, ahli tasawuf, arif billah, maqam cukup tinggi, wara', zahid. Ketinggian derajat yang dicapai oleh 4 orang ini sebabnya apa? Makanannya halal. Dia orang akan terbimbing secara otomatis bila mana makanannya itu adalah halal. Razaqanallahu wa iyyakum rizqan halalan thayyiban mubarakan, wa nas'alullah subhanahu wa ta'ala as-salamata min al-fitan ma dhahara minha wa ma batan. ونسأله سبحانه وتعالى أن يصلح قلوبنا وضواربنا، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يزكي نفوسنا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.